اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم من المسلم دمه وماله، وأن يظن به ظن السوء، فلا يستباح ظن السوء إلا ما يستباح به المال، وهو نفس مشاهدته أو بينة عادلة. فإذا لم يكن كذلك وخطر لك وسواس سوء الظن، فينبغي أن تدفعه عن نفسك. Dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إن الله حرم من المسلم دمه." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengharamkan ia daripada orang Islam akan darahnya orang Islam dan akan hartanya, وأن يظن به ظن السوء, dan bahwa disangkakan dengannya muslim akan sangkaan jahat. Jadi dalam hadis, neupeugah lé Nabi, Allah Ta'ala neupeuhareuem darah ureuëng Islam. Artinya, hanjeuet tatumpahkan darah ureuëng Islam nyan secara sembarangan. Lheueh nyan neupeuhareuem harta ureuëng Islam. Hanjeuet tacok harta ureuëng Islam, hanjeuet tamiliki harta ureuëng Islam tanpa hak. Lheueh nyan neupeuhareuem lom lé Allah Ta'ala tasangka brok kepada ureuëng Islam. Jadi lhée macam, neupeuhareuem darah, neupeuhareuem harta, dan neupeuhareuem sangkaan nyang brok. فلا يستباح ظن السوء إلا ما يستباح به المال, maka tidak dibolehkan akan sangkaan jahat kecuali barang yang dibolehkan dengannya barang akan harta. Hanjeuet tasangka brok kepada ureuëng Islam, melainkan dengan sesuatu yang dibolehkan akan hartanya. Lagée neupeuhareuem harta, meunan neupeuhareuem sangkaan nyang brok. Harta ureuëng Islam barô haleue nyan deungon na syarat-syarat jih. Maka sesuatu yang membolehkan harta ureuëng Islam, nyan keuh ngon nyan membolehkan sangkaan terhadap ureuëng Islam. Meunyoe hana sesuatu yang membolehkan, nyan hareuem sangka. وهو نفس مشاهدته, dan bermula dianya ma yang membolehkan harta ureuëng Islam itu diri melihatnya. Ma, أو بينة عادلة, atau saksi yang adil, ianya saksi. وهو نفس مشاهدته, dan bermula dianya ma itu diri melihatnya seseorang, atau saksi yang adil ianya saksi. فإذا لم يكن كذلك, maka apabila tidak diperdapatkan seperti demikian, وخطر لك وسواس سوء الظن, padahal tergores bagi engkau oleh was-was, buruk sangka, fayanbaghi an tadfa'ahu an nafsika, maka wajiblah bahwa engkau tolak akan dianya sangkaan brok daripada diri gata. Yang membolehkan harta ureuëng Islam, pertama, musyahadah. Takalon ngon mata ulée. Atau saksi nyang adil. Barô jeuet takalon harta, barô jeuet tamiliki harta ureuëng Islam, barô geubolehkan harta ureuëng Islam beu deungon musyahadah, takalon ngon mata ulée. Atau kon takalon ngon mata ulée, na saksi nyang adil. Na saksi nyang adil, yaitu bahwa harta nyang na bak Teungku Pulan nyan milék ureuëng laén, milék Teungku Pulan. Nyan barô jeuet tacok harta nyan. Atau takalon ngon ulée, Teungku Pulan nyan geucok harta Teungku Pulan. Nyan barô jeuet harta nyan tacok bak Teungku Pulan. Meunyoe hana saksi dan hana kalon ngon mata ulée, nyan tidak dibolehkan memiliki atau menguasai harta ureuëng Islam. Nyan nyang membolehkan harta ureuëng Islam, dan nyang keunyan nyang membolehkan sangka terhadap ureuëng Islam. Takalon atau saksi nyang adil. Meunyoe hana takalon ngon mata ulée, hana saksi nyang adil, nyan apapun haram menyangka dengan sangkaan yang buruk terhadap ureuëng Islam. Mubiah harta, nyang keunyan mubiah sangkaan. Ya, yang membolehkan harta, nyang keunyan yang membolehkan sangka. Meunyoe hana yang membolehkan, maka tidak boleh menyangka. Bila hana lagée nyan, hana pu, hana takalon dan hana saksi nyang adil. Sedangkan lam até geutanyoe na teugores sangkaan nyang brok keu gob. Nyan wajéb tatulak sangkaan brok nyan. Takalon hana, saksi nyang adil hana, tapi até geutanyoe disangka brok keu gob, nyan wajéb tolak sangkaan brok nyan. Nyang hana tatolak, dosa. Wa takarrara 'alaiha anna halahu indaka masturun. Dan tetap Wa takarrara, dan tetap di ateuehnya jiwa. Oleh buah tetap, oleh buah sungguh keadaannya seseorang di sisi engkau itu yang tertutup, kama kana, sebagaimana barang yang telah ada ia. Ya, wajéb tatulak. Wa an tukarrira aja. Wa an tukarrira, bék takarrara. Gatah batal fa. Maka wajib bahwa engkau tolak akan dianya sangkaan daripada diri kamu, dan wajib bahwa engkau tetapkan di atasnya diri, akan pun tetapkan akan bahwa sungguh keadaannya seseorang di sisi engkau itu yang tertutup, kama kana, sebagaimana barang yang ada ianya barang. Ya. Wajib tatulak sangkaan. Yang kedua, wajib tatetapkan di dalam jiwa geutanyoe bahwa ureuëng nyan tertutup keadaan geuhnyan di ateueh geutanyoe sebagaimana awai. Nyoe uroe nyoe isangka lé até geutanyoe bahwa Teungku Pulan geupeubuet pulen. Ilikot nyoe hana sangkaan sapeue nyang ka makanan. Jadi watée uroe nyoe isangka lé até geutanyoe, Teungku Pulan geupeubuet pulen, takalon hana, saksi nyang adil hana, nyan wajéb tatulak dan wajéb tateutapkan di lam jiwa geutanyoe bahwa keuadaan Teungku Pulan teututup di ateueh lôn lagée baroe. Lagée baroe lôn hana lôn teupeue gobnyan peubuet brok, meunan cit uroe nyoe. Nah, nyan meunan wajéb tateutapkan di dalam jiwa geutanyoe. Muphom, kan? Nyang datang nyan khawatir lagi, nyang wajéb tulak. Meunyoe khawatir sekadar lintasan, hana peue-peue. Kon aqdun milik, ya. Ya. Nyan teuga kheun su'udzan, nyan berarti aqdul qalbi. Ketetapan até dan putusan até geutanyoe. Ata nyang teugores lam até teuh nyan lagée nyang ditetapkan lé até geutanyoe. Ya. Nyan nyang berdosa. Ya. Maka tidak dibolehkan sangkaan brok. Fala yastabahu dhanna su'i. Fala yastabahu dhanna su'i, maka tidak membolehkan akan sangkaan yang brok, illa ma yastabahu, ya, kecuali oleh ma. Nah, illa ma yustabahu, kecuali oleh ma yang dituntut bolehkan dengan nyama akan harta. Nah. Yang phon ma'ruf. Ya. Fala yastabahu dhanna su'i illa ma yustabahu bihil malu. Maka tidak membolehkan brok kecuali oleh ma yang dituntut bolehkan dengan nyama akan harta. Hah? Inoe illa ma. Meunyoe illa bima, nyan jeuet yustabahu. Meunyoe meutuléh illa bima, nyan jeuet baca idéh majhul yustabahu. Maka tidak dibolehkan akan sangkaan brok kecuali dengan ma. Meunyoe ma illa ma, nyan ma nyan keupae yastabahu. Nyan inoe illa ma yustabahu bihil malu. Meunyoe ma, nyan meusti ta-i'rab ma nyan keupae yastabahu. Jadi, yang membolehkan sangkaan brok terhadap ureuëng Islam adalah sesuatu yang membolehkan harta ureuëng Islam. Yang membolehkan harta ureuëng Islam dua, musyahadah dan saksi yang adil. Nyan keunyan nyang tukang bolehkan dan brok. Takalon ngon mata ulée. Atau na saksi nyang adil. Nyan meunyoe gara-gara takalon ngon mata ulée, brok sangka geutanyoe keu gob, ya, nyan berarti mubah. Dibolehkan, ya. Nah. Kiban? Nyan han jeuet. Kadang hana meurumpok lé. Nyoe neujok that keu Teungku Pulan. Dudoe Teungku Pulan nyan hana geuteurimong-teurimong lom. Nyan peue jeuet tadan brok keu teumpat nyang geutitip bunoe teuh jih. Han jeuet lom. Pakon han jeuet, kadang gobnyan hana meurumpok lom dua geuh. Kadang hana meurumpok dua geuh lom, kon hana geujok. Nyan na ihtimal, na kemungkinan. Wa anna ma ra'aitahu minhu yahtamilul khaira wasyarra. Dan bahwa sungguh barang yang telah engkau lihat akannya barang daripadanya seseorang, itu mungkin ianya barang akan kebaikan dan kejahatan. Atra nyang ka takalon lé geutanyoe nyan, ihtimal. Ya, ihtimal tatetapkan dalam jiwa geutanyoe bahwa atra nyang geutanyoe kalon nyan, nyan na kemungkinan kebaikan, na kemungkinan kejahatan. Bék taponis laju kepada syar, kepada jahat. Nah, tapi peue kheun ta ihtimal di dalam até geutanyoe. Nyan anna ma gata bah halahu. Dan kau tetapkan di atasnya jiwa akan bahwa sungguh barang yang telah engkau lihat akannya barang daripadanya seseorang itu mungkin ia akan kebaikan dan kejahatan. Sebab termasuk cara geutanyoe ngon bék brok dan geugok geuyue takwi. Takwi meunoe han item, takwi meudeh. Meudeh pih han item. Kadang nyang keu-70 goe takwi item. Geuyue takwi sampai trok 70 goe, beu item. Ha, beugadôh brok sangka geutanyoe geugok. Kiban? Ha. Adak hana tajroh dan bék tak dan brok. Ya, na ureuëng ka kaya mendadak, peue tapeujroh dah? Jaweueb jih, adak hana tapeujroh, bék tapeubrok. Ya. Watée na dali-dali, na dali keu meujampu haleue ngon hareuem, bak pribadi geutanyoe geuyue ikhtiar. Keunaroe idéh. Ha? Ya, harta haleue na, harta hareuem na. Pribadi geutanyoe kiban? Geuyue ikhtiar, geuyue hindari. Hai meunyoe na meujampu haleue ngon hareuem ka syubhat. Nyang meujampu haleue ngon hareuem syubhat, geutanyoe geuyue hindari syubhat. Teuseureh lam até teutaböh. Ha? Ha. Lagi ban cara. Baru sibuleuen ijak u Malaya, ka kaya hai meuteureugeue, ha? Ha, ka item bèk pikiran teuh. Bèk tapeutem, bèk tapike, habéh hai item. Ha, ya, ijak lam até teuh tapeulewat aju. Hana urusan, hana meuteupue. Ha? Keu lam até hana mungken, nanti aja kaya. Tajaweueb lom, ka teupeu taikah. Ha, hana na urusan kah, ya, na keuteupeue kah. Ya. Mengaku bahwa jih na meu'èn tanya. Na khauri. Ha. Na khauri. Bukan nyoe dong tamak. Harta warisan mak nyang jatah jih beudôh khauri. Ha. Jatah jih tu, até duek nan nyan, hana rôh nan mak. Keureubeuen. Sabab keureubeuen nyan tu hana rôh nan mak. Ha. Jadi seolah-olah nyoe até jok nan mak ipeugah nyan tamak. Untuk mangat jih meugampông tu. Ha. Kadang silap itu jok nan mak. Eh? Ha. Kadang silap itu jok nan mak. Keureubeuen mak ka tuwoe jok nan mak. Ha, ka silap. Aca, kai peugah jih nyoe. Na leumo mak saboh idéh tageujok bak gob. Atau harta mak ka kupeubloe, kuyak bloe leumo, ya, untuk keureubeuen. Ya? Tanyoe gét lahé. Ya. Sabab tijok péng lé ureuëng keu geutanyoe ka hana geubi tanyoe. Hana geubi tanyoe, pane péng. Tupo péng nyang ka jok keu lôn. Péng droe ku, pane péng. Diban cara ka mita. Hana geubi tanyoe nyan. Menyakiti. Ya. Tanyoe gét lahé. Jauh lé ureuëng hai ka tateupeue jih. Tateupeue kiban. Hai ka tateupeue cit jih, ketika taeu cit nyan jih, cit jih nyang keureubeuen. Ya. Nyang keu tateupeue kiban. Bimusyahadatin au bayyinatin adilatin. Ya. Nyan nyang tateupeue ka jeuet. Nyoe kon nyang tateupeue han jeuet. Hai tateupeue lagée nyan hana, tapi yakin cit jih. Nyoe nyang geupeugah lam kitab lagée nyoe. Kan? Ha, nyang geupeugah lam kitab, nah, lagée nyoe. Cuma keu persoalan geutanyoe peutamong makanan lam pruet, peutamong minuman lam pruet, nyan geuyue ikhtiar geutanyoe. Kenapa? Pane lempi nyang geulikot leupah. Ya? Ya. Ya, nyang keu kon sempit, nyang lapang that. Ya? Ureueng inong geujak ngon ureueng agam bak jalan, hana taturi. Soe nyan? Lakoe binoe dua geuh. Kon ka luwah that. Eh? Barô sempit kiban. Dong lé. Teuh leupie. Kan? Nya. Nya. Tisu leupie, bang. Dong kak tisu leupie. Nya. Nyoe soe kiban hubungan dua. Nyoe lôn peurumoh. Tabuku. Nyan barô sempit. Ya. Tapi ban takalon ureueng hana taturi geutanyoe, dua geuh. Ya, kan? Peue nyan, peue cewek nyan, peue suami istri. Suami istri. Nah. Hana mungken ku suami istri. Pakon mungken? Nyang glik-glik bak jalan. Soe teu'oh kadang bunoe beungoh meunikah. Beutôi kan? Ya, bunoe beungoh meunikah. Bunoe beungoh meunikah, gohlom trok rumoh. Ha, bai woe keuntô idéh. Ha, keu glik-glik jih na bak jalan. Ha, ureueng meunyoe ngon peurumoh hana gak maya. Nyan biasa meunyoe kana 15 uroe. Ha. Meunyoe kana 15 uroe, nyan kayém hana maya lé. Meunyoe u 15 ka mantong. Ya. 70 juta wi. Ya. Nyang keu masalah item lam pikeran geutanyoe, nyan teuseurah geutanyoe lah. Ya, pokok jih 70 macam juta wi. Luwah that agama. Ti sempit, ti luwah. Ya. Idza, apa kan, idza dhaqa ittasa'a. Apabila sempit, nyan tika luwah jih lah. Hana amar ma'ruf nahi mungkar, kan hana mesti beuna mungkar. Wajéb di ateueh geutanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan kon beda ngon wajéb seumayang. Wajéb di ateueh geutanyoe seumayang. Nyan wajéb peuna syarat-syarat seumayang. Wajéb di ateueh geutanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Na wajéb peuna mungkar, na wajéb. Ya? Meunyoe ka na mungkar, geuyue amar ma'ruf lagée atoran droe. Mungkar hana, ka keu rilek. Nah, hana mesti tanyoe beuna amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi, meunyoe ureuëng nyang kon mahram ijak dua, ipeugét gaya, gaya suami isteri, hana meuteureh pih até. Nyan tidak eu bak gaya. Ya. Meunyoe nyan gaya suami isteri teuseureh até teuh. Kan? Ya. Jadi, amar ma'ruf wajib dengan aturan-aturannya dan syarat-syaratnya, tetapi hana mesti untuk tawujudkan kewajiban amar ma'ruf, hana mesti beuna mungkar. Dan hanjeuet taya peuriksa-peuriksa. Nyoe hana amar ma'ruf sagai lam minggu nyoe. Ya, taya lom mak pat na maksiet. Ha, hana riba nyang hanjeuet. Ya. Ka. Fa in qulta, fa bimadza yu'rafu aqdud dhanni? Wa syukuku takhtaliju wan nafsu tuhaddisu. Maka jika engkau bertanya, dengan apa dikenalkan akan ketetapan dhan dan bermula keraguan, segala keraguan itu yang bergerak ia, dan bermula nafsu itu yang berbicara ia. Kiban taturi dhan brôk. Ya, ketetapan dhan geutanyoe nyang ka geukheun geutanyoe. Dan keraguan-keraguan selalu bergerak lam até geutanyoe. Kemudian jiwa geutanyoe selalu berbicara. Kiban cara taturi. Meunyoe hadisun nafsi, hana masalah. Meunyoe keraguan, hana masalah. Tapi meunyoe aqdud dhan, aqdud dhan nisu, ketetapan dhan nyang brôk, nyan ka bermasalah, ka dosa gitu. Jadi untuk taselamatkan droe pada dosa, kiban cara tapeubeda. Fanaqulu, maka kami jawab, amaratu aqdi su'id dhanni ay yataghayyaral qalbu ma'ahu amma kana. Bermula tanda ketetapan buruk sangka, ya, itu bahwa berubahlah kalbu besertanya seseorang amma kana, daripada barang yang telah ada ia. Tanda brôk sangka geutanyoe keu gob, até teuh beurubah dari nyang kana. Beurubah até teuh dari keuadaan nyang kana. Fayanfiru anhu nufuran, nufuran ma. Maka lari ianya hati daripadanya seseorang akan sebagai lari apa saja. Watée efek até geutanyoe ka beurubah keu jih, ya, daripada keuadaan awai, efek jih peue? Até geutanyoe hai tem lé ngon jih. Iplueng até teuh daripada jih. Kiban ya iplueng, iplueng keudeh, brat, ubeuet. Ya, pokok jih ka kon lé lagée hai tem lé lagée awai. Wa yastasqilahu, dan bahwa menuntut berat ianya hati akan dianya seseorang. Wa yaftura an mura'atihi wa tafaqqudihi wa ikramihi wal i'timami bisababih. Dan leumah ianya seseorang daripada memeliharanya saudara muslim dan mencarinya dan memuliakannya dan merasa susah dengan sebabnya. Pertama, tanda jih yaitu até berubah. Meuri beda pandangan geutanyoe gara-gara tasangka nyan ngon yoh gohlom tasangka nyan. Ya. Efek jih peue? Até teuh ka kleuet ngon jih. Meuseu teukeudi iduek sajan geutanyoe ka meuri, ya. Ka meuri até teuh hana meu'oh. Hana mangat. Walaupun bacut. Alheuh nyan irasa brat lé até teuh. Ya. Teuingat keu jih, ya. Teubayang teuh keu jih, ya. Meuri brat. Alheuh nyan meunyoe taneuk peulahra jih daripada sesuatu nyang hana tainginkan, ka hana that lé, ka leumoh. Ya, meunyoe ureueng kon that brat tajaga jih, that brat tapeulahra jih. Ya, gara-gara na itimoh nyang peurasaan nyan lam até teuh, ka leumoh daripada peumeliharaan jih. Alheuh nyan mencarinya saudara muslim. Nyoe beureukan teuh hana teuh. Teulat trok, weh. Ho ka teulat. Ya. Nyoe inoe hana tamita lé jih. Beureukat até trok jih tapeumulia, nyoe hana tapeumulia lé. Alheuh nyan, ihtimam, ya, merasa susah dengan sebabnya, ya, seseorang. Ya, beureukan até na masalah jih, dia susah tu. Selama tasangka keu jih, até na masalah jih hana susah lé dia, hana merasa susah lé. Nyan berarti geutanyoe atra nyang terlintas dalam até geutanyoe nyan adalah geukheun deungon zan brok. Terjadi perubahan dalam até teuh. Ya, bahasa singkat jih, pat tatanda geutanyoe zan brok keu gob deungon keraguan dan hadisun nafsi. Kata hati teuh, lintasan hati teuh. Beda jih, meunyoe geutanyoe ka tazan brok keu gob, até geutanyoe beurubah keu jih. Beurubah nyan, boleh jadi gaya bak bunoe ka beu taduek toe. Teuh duek jih sajan geutanyoe ka beu tapeugah haba. Nyoe beureukan teuh peugah-peugah lé gob keu jih. Ha, tabela jih. Nyoe lawét nyoe adak hana tatamah, hana tabela lé. Ya. Maliam meunan cit beureukan itu teuh na masalah jih, itu susah teuh, merasa susah teuh cit. Nyoe até jih bermasalah, geutanyoe hai tem susah teuh lé. Ya. Nyan berarti, ya, meunyoe na ciri-ciri nyan, nyan atra nyang kheun lé dalam até geutanyoe nyan, nyan kon syok, ya, kon hadisun nafsi. Tetapi putra cit zannus su, zan brok, sangkaan brok. Fahadhihi amaratu aqdidh dhanni wa tahqiqihi. Maka bermula ini itu tanda-tanda ketetapan dhan dan kepastiannya dhan. Nyan na rasa nyan jeuet keu tanda, ya. Nah, dan meunyoe tanda-tanda nyan ka na, nyan berarti dhan brok geutanyoe keu jih nyan ka pasti. Ka pasti na. Salah saboh nyang ka, salah saboh mantong na nyang ka jeuet. Hana meucéh guna tanda nyang mandum. Nufuran ma meunoe, walaupun bacut, eh? Kok jih ka na tagayur lam até. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, ya, dan sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun fil mu'min walahu minhunna makhrajun." Famakhrajuhu min su'id dhanni alla yuhaqqiqahu. Ay la yuhaqqiqahu fi nafsihi bi aqdin wala fi'lin, la fil qalbi wala fil jawarih. Bermula lhèe pada ureueng, bermula lhèe itu sabit pada ureueng mukmin. Dan sabit bagi nyang ureueng mukmin daripada semuanya lhèe itu jalan keluar. Na lhèe peukara nyoe teujadi jih bak ureueng mukmin. Dan dari lhèe peukara nyan, geutanyoe mukmin na jalan keluar. Famakhrajuhu min su'id dhan. Ya. Pertama yang terjadi bak ureueng mukmin pun su'id dhan, buruk dhan. Maka bermula jalan keluarnya mukmin daripada buruk sangka itu bahwa jangan memastikan ianya mukmin akan dianya sangkaan. Ai la yuhaqqiquhu fi nafsih. Artinya, jangan memastikan ia mukmin akan ia sangkaan di dalam dirinya mukmin dengan ketetapan dan tidak dengan perbuatan, tidak pada hati dan tidak pada segala anggota. Jadi, goresan brok keu gob teujadi bak ureueng mukmin. Sangkaan brok teujadi. Cara keuluar jih kiban? Bèk tapastikan. Atra nyang tasangka nyan, madhnun nyan, bèk tapastikan. Até hana tapastikan kiban? Lagèe bunoe tapeugah ihtimal. Boleh jadi atra nyang lôn kalon nyan keubaikan, boleh jadi keujahatan. Nyan atra nyang takalon bunoe. Ya? Atra meunyoe ka takalon atau ka na saksi nyang adé bunoe keu ka, peue kheun, keu ka dibolehkan sangka. Ya. Tapi mangat tateubiet itu daripada sangkaan nyan kiban? Bèk tapastikan, meunyoe memang si atra ka takalon, nyan ka kheueh tapeugöt wajah ihtimal. Tapeubeuhe lam até, bèk tapeugah. Bèk tapeugah atra nyan lam até, kiban cit tapeubeuhe. Ha? Nyan ramalan. Ha? Ilmu bintang nyan ramalan. Kiban? Hana. keu ramalan, eh? Ya, akibat jih nyoe meunyoe dua nyoe hana gét. Hana gét nyan putra ramalan. Nyang tateukeudi, hana gét putra akibat daripada pernikahan dua. Ya? Ya. Kon tapeugah ureuëng nyoe brok. Kon tapeugah atra barô brok, kon tapeugah atra barô brok. Putra cit akibat dari perkawinan nyan hana gét. Nyan ramalan. Kiban? Meunyoe berhati-hati, itamong di dalam ihtiyat, eh? Atau geutanyoe taperkirakan kejadian nyang hana gét. Nyoe meunoe teubuet. Meusé meunoe-meunoe pakri. Ha, meusé meunoe-meunoe pakri. Arti jih peue? Taperkirakan kepada sesuatu yang tidak diinginkan. Nyan termasuk itu dalam tadabbur. Berpikir kepada akibat. Meusé meunoe nyoe lagée teurencana nyoe ka beres. Ha, meusé kon lagée teurencana pakri. Meusé. Ha. Hai keuban meusé, hai nyoe geupeugah, nyoe geupreh tina nyoe, teuteuk nan ternyata hana gét nyan. Ho teujak. Ya, meusé. Nyan memperkirakan sesuatu yang tidak diinginkan. Hana masalah, eh. Untuk terjadi akibat yang jroh gitu. Dan meusé lheueh tapeukirakan keu hana geupreh. Até meurumpok ngon gobnyan teuk lagée biasa keudeh. Nyoe meunyo hana geupreh bagi. Nyoe meunyo hana geupreh teuk meunoe, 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 meunoe. Geudang meutajak na geuh. Até geutanyoe ka lagée biasa keudeh. Mi até geutanyoe lagée biasa peue? Tanda teukeudi geutanyoe meunyoe hana geupreh teuk, nyan kon tan brok. Hana teujadi beurubah até. Ka. Bék tapastikan deungon perbuatan, ya. Bék dalam até dan bék pada anggota. Bék dalam até peue? Lagée haba bunoe. Nyoe teujadi lam até, tapi trok tingkat beurubah. Meunyoe ngon anggota peue? Sampai membekas, bersikap geutanyoe. Nampak bak anggota geutanyoe sikap nyang timbul gara-gara, ya, brok sangka. Ya, ubah. Amma fil qalbi fa bi taghayyurihi ila nufrah wal karahah. Ya, adapun di dalam hati, maka dengan berubahnya hati kepada lari dan benci. Ya, bék tatahkek bunoe pada hati dan bék tatahkek pada jawareh. Ya, bék tatahkek, bék tapastikan nyan dalam perbuatan kita. Meunyoe tatahkek dalam hati kiban? Terjadi perubahan lam até teuh. Iplueng até teuh dari jih, benci até teuh keu jih. Wa amma fil jawarih, dan adapun pada segala anggota, fabil amali, maka dengan beramal, dengan melakukan bimujibihi, dengan yang mewajibkan sangkaan. Bimujibihi. Meunyoe lam até, berubah. Meunyoe bak jawareh, kiban? Meunyoe bak jawareh, dengan melakukan sesuatu yang dikehendaki oleh brok sangka. Ya, mujib, mujibihi. Ya, saban lagée muqtadi. Ya, muqtadinya brok sangka. Watée geutanyoe ka brok sangka kepada sidroe-droe ureuëng, putra diiktida lé brok sangka nyan. Mupeubuet atra nyan. Nyan bah. Nyang meunan-meunan jih nyan, nyang meurumpok meuteupeurumun bèk. Saleuem bèk lé tabeuet. Geudang meurumpok hana beuet saleuem. Nyan hana beuet saleuem, amal bimujibih. Melakukan dengan anggota geutanyoe sesuatu yang dikehendaki oleh brok sangka. Biasa watèe meurumpok jih beureukan tapeutaba ie. Nyan ka hana tapeutaba ie lé. Ha. Nyan hana peutaba ie, amal dengan yang dikehendaki oleh brok sangka. Tapeubuet buet nyang dikehendaki oleh brok sangka. Wa syaitanu qad yukarriru 'alal qalbi bi adna makhilati musa'atin nas. Dan bermula syaitan itu terkadang-kadang menetapkan ia syaitan di atas hati dengan sekurang-kurang khayalan buruk manusia. Wa yulqihi ilaihi, dan mencampak ianya syaitan kepadanya hati, akan bahwa sungguh ini min fatanatika wa sur'ati fahmika wa dzakaika. Akan bahwa sungguh ini itu bahagian daripada, ya, fatanah engkau dan cepat pemahaman engkau dan kecerdikan engkau. Lé syaitan kadang-kadang, ya, deungon bacut mantong na khayalan brok gob, atau bacut mantong na tanda brok manusia, nyan ngon atra bacut nyan ditetapkan lam até geutanyoe lé syaitan bahwa manusia nyan brok. Lheueh nyan itiek lam até teuh. Ya, watèe ka tazan brok gob, ya, ipeugah lé, "Cerdik kah, bak ka teupeu." Ya, padahai ka kalon hana, ureueng peugah ka hana, tapi ka teupeu kah, tajam kah. Ya, ikheun lé syaitan. Ipeumeu'ue lé syaitan. Ya, cara kah memang cerdas kah. Ya. Pemahaman tajam. Ya, ikheun kan? Ya, itu ka beres jua. Ya. Padahai tanda bunoe bacut sagai. Ya, makhilah musa'atin nas bunoe, khayalan atau tanda brok manusia nyan bacut sagai. Ngon atra bacut nyan nyang ditakrir lé syaitan lam até. Ya. Peugah nyoe laén hai teupeu, ureueng kah teupeu. Han terpaham. Ha, meunyoe ureueng silapeh-silapeh han terpaham lagèe paham kah. Ikheun lé syaitan. Ya, teunang that tanyoe teupeugah meunan. Ya. Hai nyan tho kheun syaitan. Nyang keubiet buet tho kheun até teuh. Ya. Hai droe di dalam. Awak laén hai teupeu. Anjir tapeugah tu. Ya, kan? Anjir tapeugah awak laén hai teupeu. Ya. Rot lagi hana tapeugah bak ureueng laén, ka na gèt saboh. Tapi brok dan geutanyoe ka na. Ya, nyan peugah awak laén hana teupeu dan hanjeuet tapeugah, nyan untuk memperkuatkan brok sangka geutanyoe. Soe tukang peukuat nyan? Syaitan. Wa annal mu'mina yanzuru bi nurillahi ta'ala. Dan bahwa sungguh orang mukmin itu melihat ianya ureueng mukmin dengan cahaya Allah Ta'ala, dengan nur Allah. Wa huwa ala tahqiqi nadirun bi ghururi syaitan, dan bermula dengan seseorang, ya, di atas pasti itu melihat ia dengan tipuan syaitan dan kegelapannya syaitan. Nyang hak droe ureueng mukmin melihat sesuatu adalah dengan nur daripada Allah Ta'ala. Lé ureueng nyan, ya, geukalon geuh nyan secara kenyataan, secara pasti geukalon dengan tipuan syaitan, bukan dengan nur Allah. Ya. Peue geukalon nyan atra nyang ka geuzan keu gob bunoe, nyan dengan tipuan syaitan. Melihat orang lain dengan tipuan syaitan. Padahai meunyoe dasar droe ureueng mukmin melihat orang lain, melihat sesuatu nyan dengan nur daripada Allah Ta'ala. Bukan dengan tipuan dan kegelapan syaitan. Ka. Syedara aneuk miet, keu laté kam laén. Nyan sangkaan keudeh. Peue ka beutôi meulaén, ka hana teuntèe lom. Ikheun laté geutanyoe kam laén lewat tanda-tanda nyang takalon meunan. Nyan itamong di dalam zan. Meunyoe meulaén nyan atra brôk, nyan berarti sangkaan brôk. Meunyoe dalam koridor naseuhat, ya, berarti dekati. Apabila nyoe lagèe tazan lé geutanyoe, mangat bèk teujadi, ya, berarti teunasehat. Nyoe memang atra tazan lé geutanyoe kon nyan teuk, ka puléh geutanyoe. Bèk takabom, bèk tabiarkan. Nyan bèk teulat. Kan payah tapeue keu? Nyoe ban takalon aneuk miet nyoe sang ka meulaén. Nyan nyang meulaén nyan ka atra hana teuinginkan. Nyan berarti putôh nyan. Tanda-tanda nyang tabaca lé geutanyoe keu keusimpulan jih nyang meulaén nyan peuriksa. Kadang cit jih kon. Ya, hana meulaén lagèe-lagèe geutanyoe sangka. Meunyoe memang beutôi lagèe geutanyoe sangka, ya, supaya tanasihati jih. Jih teutap seperti kebaikan semula, lé nyan geutanyoe hana brôk sangka lé geutanyoe. Wa amma idza akhbaraka bihi adlun, dan adapun apabila dikhabarkan akan engkau dengannya seseorang oleh orang adil. Famala dhannuka ila tasdiqihi, maka condronglah sangkaan engkau kepada, ya, tasdiknya, pembenarannya orang adil. Kepada membenarkannya orang adil. Kunta ma'zuran, niscaya adalah kamu itu yang diuzurkan. Ureueng adil geupeugah teungku pulan jih pulen-pulen. Gara-gara ureueng nyang peugah nyan adil, maka dan geutanyoe condrong kepada beutôi lagèe gobnyan peugah. Nyang kiban geutanyoe, nyan geutanyoe uzur, diuzurkan, dimaafkan. Li'annaka law kadzdzabtahu lakunta janiyan ala hadzal adli. Id dzananta bihil kidzba, wa dzalika aidan min su'idz dzanni. Karena sesungguhnya engkau itu, jikalau engkau dustakan akan yang orang adil, niscaya sungguh adalah kamu itu yang menjinayat di ateueh ini orang adil, menyerang di ateueh ini orang adil. Karena engkau sangka dengannya orang adil akan dusta. Dan bermula demikian sangka dusta kepada orang adil pula, itu bahagian daripada buruk sangka. Fala yanbaghi an tahsinat dhanna. An tuhsinat, an tahsinat dhanna biwahidin wa tusi'u bil akhar. Maka tidak pantaslah bahwa engkau baik akan sangkaan, engkau baikkan akan sangkaan dengan satu orang, dan engkau buruk sangkaan dengan orang yang lain. Ureueng adil tukang peugah. Ya. Putra geupeugah lé ureueng adil, ya, si pulan pulen. Idéh gara-gara gobnyan tukang peugah nyan kan ikheun lé até beutôi gobnyan. Nyan kiban. Nyan ban. Seudangkan geutanyoe hana taeu bunoe jih peusoalan. Atra nyang geupeugah lé ureuëng adil nyan hana taeu lé geutanyoe dan kon saksi nyang adil. Karena nyang tukang peugah nyan ureuëng nyang adil, maka condronglah sangkaan geutanyoe keupada beutôi geuh nyang peugah. Maté beutôi geuh nyang peugah kon meudan keusimpulan jih lagée nyan. Ente bah lé teungku, lé ureuëng adil meunoe. Si pulan cok honda teungku pulen. Si pulan cok honda teungku pulen. Nyang tukang bah watée nyoe soe? Ureuëng adil. Geutanyoe hana taeu si pulan cok honda. Saksi pih hana. Karena nyang tukang peugah nyan ureuëng adil, ka ipatéh lé até teuh si pulan cok honda. Ya. Nyan condrong até geutanyoe keupada beutôi peue nyang peugah lé ureuëng adil, nyan diuzurkan. Arti jih, na peue kheun na tolerir dalam pandangan agama. Ya. Meunyoe kon ureuëng adil peugah, geutanyoe brok sangka. Pakon brok sangka, hana takalon ngon mata dan hana saksi nyang adil. Ya. Ka. Pakon diuzurkan? Karena meunyoe tapeugah, taanggap ureuëng adil nyan sulet, tatakzib geuh nyan, berarti geutanyoe ka tajinayah geuh nyan. Geutanyoe ka meulakukan sesuatu nyang zalim keu geuh nyan, ka taseurang geuh nyan. Tapeugah geuh nyan sulet. Padahai geuh nyan ureuëng adil. Nyan tasangka nyan ureuëng adil nyan sulet, nyan pih tamong dalam brok zan. Tapi siblah daripada brok zan, rhot dalam brok zan lom. Plueng dari ujeuen, piôh bak seurayu. Nyan haba ureuëng Aceh. Maka, ya, jalan keluar jih, tanyoe netral. Ya, no comment. Tawakuf. Ya. Ya. Tidak berbaik sangka dengan satu orang dan jahat sangka dengan orang lain. Ya, bak teungoh itu. Keu ureuëng adil nyoe hana tapeujroh sangka, keusimpulan jih nyang cok honda hana tapeubrok sangka, netral. Nyan jalan keluar jih. Naam. Ya, yanbaghi an tabhasa hal bainahuma adawatun wa muhasadatun wa ta'annutun. Namun demikian, pantaslah bahwa engkau periksa, adakah di antara keduanya orang adil dan orang itu, apa ke itu permusuhan dan dengki dan ta'anut, keras kepala. Ya. Maka taneuk peuriksa jih nyoe antara ureuëng adil nyoe ngon si pulan nyang reubah cok honda jih, peue teuma na masalah dua. Na permusuhan, na saling dengki-mendengki, na saling kreueh ulée dua geuh. Ya, kan? Fatatarrakut tuhmatu bisababih. Maka datanglah tuhmah dengan sebabnya tiap-tiap. Meunyoe na permusuhan, meunyoe na muhasadah, saling mendengki, ya, na ta'anut, ya, perlawanan, permusuhan kreueh ulée dua, nyan meunyoe na atra nyan, nyan berarti tuhmah, datanglah tuhmah. Atra nyang peugah nyan, nyan ka perlu dicurigai. Ya? Ya, meunyoe antara ureuëng nyan na permusuhan dua. Faqad radda syar'a syahadatal abil adli lil waladi lit tuhmati. Wa radda syahadatal aduwi. Maka sungguh menolak oleh syarak akan kesaksian bapak yang adil. Beugi soe geusaksi manfaat bagi anaknya. Pakon geutulak? Lit tuhmah, karena dicurigai. Wa radda syahadatal aduwi, dan menolak ianya syarak akan kesaksian musuh. Meunyoe kana tuhmah, nyan ka jeuet. Ya, ka jeuet tanyoe hana tapatéh. Ya. Sebab agama tidak menerima kesaksian seorang bapak yang bermanfaat terhadap anaknya. Padahal bapak itu adalah orang adil. Ya, bapak yang adil, saksinya tidak diterima oleh agama apabila bermanfaat terhadap anaknya. Pakon hana geuteurimong? Karena tuhmah. Pakon hana geubah meunan tabak keu aneuk geuh. Ya. Meunan cit oleh agama menolak kesaksian musuh. Karena tuhmah cit. Ya. Yang namanya musuh kan peureulée bri peumeudarat lawan jih. Ya. Maka karena tuhmah nyan hana geuteurimong. Meunyoe antara ureuëng adil nyang mengkhabarkan geutanyoe bunoe na adawah dua geuh, nyan berarti kana alasan geutanyoe untuk hana tapatéh. Pakon na alasan? Karena tuhmah. Falaka inda zalika an tatawaqqafa, maka bagi engkau ketika demikian, ya, oleh bahwa engkau berhenti, tawakuf. Ha, hana keunoe, hana keudeh, teungoh-teungoh. No comment itu. Kiban pendapat, no comment. Ya. Wa in kana adlan, ya, fala tusaddiquhu wala tukadzibuhu. Walaupun ada ianya seseorang itu yang adil, maka jangan engkau benarkan akan dianya orang yang adil, dan jangan engkau dustakan akan dianya orang yang adil. Walakin taqulu fi nafsika al-mazkuru haluhu kana indi fi sitrillahi ta'ala, wa kana amruhu mahjubun anni, wa qad baqa kama kana, lam yankashif li syai'un min amrihi. Nah, dan engkau katakan, dan tetapi engkau katakan di dalam hati engkau, bermula yang disebutkan itu bermula keadaannya, itu ada ianya keadaan di sisi lôn, itu di dalam tutup Allah Subhanahu wa Taala, dan adalah urusannya Allah itu yang daripada lôn. Wa qad baqa kama kana. Kekal ianya si mazkur kama kana, sebagaimana barang ada ia. Lam yankashif li syai'un, tidak akan terbuka bagiku oleh sesuatu daripada urusannya si mazkur. Jadi, tanyoe bék tatasdek ureuëng nyang adil jih nyang kana rasa tuhmah bunoe, dan bék tapeusulet. Lam até tapeugah, nyan si pulan nyan keuadaan jih nyan di dalam tutup Allah Subhanahu wa Taala. Ya, urusan Allah Taala nyan teuhijab daripada lôn. Hana tateupeue nyang urusan Allah. Si pulan nyan lagée awai ureuëng nyan, nyan keuh meunan ureuëng. Awai hana tadeungoe jih cok onda, uroe nyoe ka tadeungoe. Urusan si pulan lagée awai ureuëng, lagée hana ya cok onda lom. Ya, bah. Hana teubuka keuadaan jih, ya, daripada lôn. Ya, keuadaan jih hana inkisyaf teuhadap lôn teupeue. Lagée hana teupeue brok nyang keunan muda. Bak tateupeue brok nyan kan ata dudoe. Ya, uroe nyoe ka tadeungoe beurita brok di pulan. Barô hana. Itanyoe lagée barô mantong pandangan keu jih. Kan? Meunyoe tapeugah keu sulet. Meunyoe tapeugah ureuëng adil nyan sulet. Nyan salah gitu. Nyang keu, hana ipatéh lé até teuh. Lah, Ada peugah si pulan jih cong dah latih teupeue peugah. Ya? Ya. Nyan kon ka brok zan lom geutanyoe keu ureueng deh. Geukira geutanyoe jani. Ya, kon jini. Jadi, solusi jih kiban? Ha, tidak membenarkan dan tidak mendustakan. Hana lôn dukung. Ya. Kiban pendapat droen geupeugah lé Teungku Pulan, si jih nyang cok Honda jih. Hana lôn dukung. Urusan jih meunan di dalam tutupan Allah Subhanahu Wa Taala. Urusan Allah Taala hana teupeue. Teuhijab. Jadi, meunurot droen kiban, hai peue kiban, hana teupeue. Hana teupeue, teupeue nyang urusan droen. Hana icok. Hai kon hana icok, hai hana teupeue jih. Nyang keu gaya, ya? Jelas? Oh. Nyan tarék, tarék ngunci Honda, tageuyue. Ya. Tanyoe teuh taneuk dong, unta geuyue ikat. Ya, meunyoe jameun kan? Ya, ka tapiôh, unta meuikat. Ya. Bèk sampai, hana ikat unta. Hai jak unta lôn. Ya. Pane mungken ureueng jak cu unta lôn. Kai ulôn ganyong unta saboh ék jak cu teuma. Ya, hana meunan, ya. Ya. Sesudah melakukan usaha-usaha, karena itu ureueng awam, baru tawakal. Ka lheueh taikat unta, tawakal. Secara adat nyoe ka unta ka lheueh ikat, nah leupah lé jak. Putôh sit taloe nyan, nyan di luwa keusanggupan geutanyoe. Honda ka lheueh tagunci, takue ka lheueh tagunci, tapeudong keu lam uteuen. Ya. Ka jeuet, tatawakal. Meunyoe lam kawan pancuri nyang model ipakè atra nyan, hana pun tawakal that cit. Ya, kan? Ya, hai lawét nyoe meunteue pancuri gunci takue nyan meulikot geutanyoe jeuet cok. Ya. Ya. Nyan pakè gunci-gunci ruda lom, baru tawakal. Mang lom teuba jeuet tawakal lé. Ya. Nyang ka untuk ikhtiar keudroe teuh deh. Ya, memperkirakan akibat nyang hana gèt keudroe teuh. Meunteue moto lawét nyoe, oh, that-that sin that. Pintoe meugunci, kaca teuh meugeutôk, nyoe lam kawan ramé nyang jeuet po. Pane na, pane sukôm teuh po lewat nyan. Ya, ludah sagai itulah, jawab péng beurangkat. Nyan, seb lôn tawakal na. Pintoe moto meugunci, kaca jipeutrön, peudong lam kawan ramé, yue ngieng lom bak ureueng. Ha, na péng lam moto. Pakon neuba hai kuba jai that. Ha, neungieng that. Ha. Nyan baru rok ka. Mah até. Belum tiep usaha. Em teuh tatawakal laju lagèe nyan jeuet, ka lheueh tagunci takue, hana tagunci ruda, tapeudong ju inan, pancuri teuh. Cukup jai lam daerah nyan, peuté buka nyan gunci takue. Tatawakal ju jeuet. Jeuet. Nyan gadôh kiban. Bèk pèpè. Ha, kan? Jeuet nyan. Ngon tepak keunoe, ka gadôh Honda. Hana gunci takue. Nah. Mang kiban? Hai ku kiban kan dikeudi lé Allah Taala gadôh. Gadôh. Nyan jeuet nyan lagèe. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu.